Croeso chi gyd. Dyma'r pennod diweddaru yn y gyfres sgwrs ni, ble dyn ni'n edrych mewn i'r pynciau o gwmpas be mae Estyn yn neud, ond hefyd wrth gwrs pynciau llosg yn y byd addysg. Enw i Owen Evans, fi yw'r prif olygydd yma yn Estyn. A licen ni gofyn i chi falle weid cwbl o eiriau dyna hunain, achos un o'r pethau dwi wastad yn meddwl sy'n bwysig yw cael pobl o'r proffesiwn i drafod pethau yn hytrach na bod Estyn yn dweud beth yw barn ni. A felly, os da i Heini gynta? Heini Thomas yw'n enw i, a dwi'n bennaeth yn Ysgol Y Dderi yng Ngheredigion. Dwi wedi bod yn bennaeth yn Ysgol Y Dderi ers dros 12 mlynedd fellach, a wedi bod yn bennaeth yng Ngheredigion ers 5 mlynedd ar hugain, ond yn hapus iawn a hefyd. A Rhys? Rhys Davies ydw i. Dwi'n bennaeth ar hyn o bryd yn Ysgol Gymraeg y Cwm, ond cyn yn y Nadolig roeddwn i'n bennaeth yn Ysgol Brynsaron lle cefais i arolwg Interim. Gwych, croeso mawr i chi, a diolch o galon yn ddod mewn heddi, a lwcus nethon ni ddim wneud hwn wrth ostetha yn yr eira. Un o'r pwnc dyn ni edrych arno heddi yw'r ymweliadau Interim yma. Dyn ni wedi bod yn neud ers tua blwyddyn a hanner, sydd yn cam newydd i ni, ac wrth gwrs cam newydd iawn i chi. A pwrpas heddi i fynd trwy, i rhywun sy'n rhoi wedi bod trwyddo un o'r ymweliadau yma o blaen, beth sy'n digwydd cam wrth cam, a ti'n mynd bach efo ti'r emosiwn a sut oedd yn teimlo, a falle beth allwch chi siario efo pobl sy'n heb bod trwyddo'r arolygon Interim yma eto, a falle beth sy'n wahanol efo'r arolwg craidd, achos mae nhw'n bethau tra wahanol. Fel tipyn bach o esboniad yn pam, pan ddechreuais i yn Estyn, just dros 4 mlynedd yn ôl nawr, o'n i'n trio meddwl sut alleth Estyn rhoi mwy o werth mewn y system. Mae'r arolygon craidd, fi'n credu yn werthfawr, dyn ni dysgu lot o beth dyn ni'n neud fyna, mae'r ysgolion yn gymryd lot o barn y beth sy'n mynd yn dda, ond hefyd wrth gwrs y bethau i wella. Ond un o'r pethau o'n i'n ceisio wneud oedd gwella'r falle'r perthynas rhwngtho ni a chi, bod ni'n gweithio ar un pethau, bod ni'n gweithio i bwysio'r un pethau. Ond hefyd, i trio lleihau tipyn bach o'r baich a'r pwysedd o gwmpas y ffaith, os dyn ni'n dod i weld chi bod 6 neu 8 mlynedd, mae hwnna'n mynd i greu sefyllfa ble mae lot o bwysedd yn dod mewn i rhywbeth sy'n digwydd dros 4 diwrnod, neu 3 diwrnod. A gobeithio ble welwn ni, fel bod rhain yn digwydd, yw bod y perthynas rhwngthon ni yn meddwl bod ni'n gallu cydweithio mwy, a beth sydd angen gweithio, a sut allai Estyn helpu. Felly, dyna pwrpas heddi, gen i weld sut eithau, ond falle beth sy'n werth, Rhys, falle, os ydych chi efo ti, o ti roed i cael arolwg craidd o blaen? Na ddo. A so hwn oedd yr arolwg gyntaf ti cael efo Estyn? Yn amlwg, cafodd yr ysgol arolwg craidd ac yna rhyw 2 fis ar ôl ni nes i ddechrau yn y rôl. Felly nes i fabwysiadu wedyn yr argymhellion o'r arolygiad ac yna fel pennaeth newydd brwdfrydig iawn roeddwn i eisiau mynd ati i weithio ar yr argymhellion yma a dod i systemau mewn lle. Ond pam gafon ni'r alwad ffôn wedyn ar gyfer yr arolwg Interim yn amlwg ac yn gwbl naturiol, falle pryder oedd y peth cyntaf i mi deimlo fel pennaeth, achos hwn bydde'n arolygiad cyntaf i, ond wedyn unwaith cefais i'r cyfarfod gyda'r arolygwyr wedyn dros Teams, nath hwnna lleddfu unrhyw bryder oedd gyda fi. Yn syth o'n i'n teimlo fod yr arolygwr a finne ar yr un dudalen pan oedd yn dod. Nath ni drafod yr argymhellion o'r arolygiad blaenorol ac yna drafodon ni wedyn os oedd unrhyw beth yn gyffredin gyda fi yn nghynllun datblygu ysgol ac yna ar y cyd wedyn ar ôl sgyrsiau onest iawn ac yn adlewyrchol o ble ni fel ysgol, penderfynon ni wedyn ar 2 drywydd ymholi pam dath i'r arolwg. So nath y galwad gyntaf setlo nyrfau? Yn bendant, yn amlwg, doeddwn ni ddim yn sicr o beth i ddisgwyl fy mod i wedi falle bod ar y fforddiant i fod yn arolygwr cymheiriad fy hunan gan Estyn. Mae bod ar ochr arall o'r arolygiad yn deimlad hollol wahanol. Ac yn amlwg
fel penneth chi eisiau'r gorau i'ch ysgol chi, a chi eisiau dangos yr ysgol ar ei orau. Felly dwi'n teimlo cefais i pob cyfle i arddangos yr holl arferion a'r holl systemau dod o'n i mewn lle o gynlyniad i'r arolwg craidd. OK, gret, diolch. Heini, ti wedi bod trwy sawl arolwg craidd. Sut oedd hwn yn wahanol, ti'n meddwl? Wel, o ti'n sôn amdano bod ti'n newid, hwn oedd dy arolwg cynta di. Fe cefo wedi cael 4 arolwg llawn, ond eto, o'n i'n yr un cwch, achos o'n i eriod wedi bod trwy arolwg interim. A ni wedi clywed y negeseuon ma o bod e fod yn ysgafnach, bod fi o ffocws i fod, chi ddim fod i baratoi, chi ddim fod i goladu pethau at ei gilydd, jyst gweld yr ysgol fel mai. A ni wedi clywed y negeseuon na, ond eto pan geisir galwad ffôn ar y dydd Mawrth, yr un oedd yn trefnu'r yr ymweliad, nid wrth arolygydd, chi ffili help, ond teimlo, chi'n dechrau teimlo chi'n yn cynhyrfu a meddwl, beth allai wneud, beth allai wneud. Achos fel o ti'n sôn, chi moyn iddyn nhw weld yr ysgol ar ei orau. Felly pan doedd y galwad ffôn cynta ar y dydd Mawrth, o'n i yn poeni, ond o'n i'n trial gweithio'n hunan, barod yn barod. Paid a mynd i gynhyrfu pawb, y staff a'r plant, just i gadw'n trad ar y llawr a meddwl, reit, maen nhw'n dweud bod chi fod yn barod. Felly, pan geisir galwad ffôn wedyn ni ar y bore dydd Gwener, ges i galwad ffôn oddi wrth yr arolygydd cofnodol, a fel ti, unwaith geisir sgwrs na, o'n i'n teimlo'n a ddim mor bell a gweud hamddenol, ond o'n i'n teimlo'n gyffyrddus achos o'n nhw mor glir yn beth yn gwmws o'n nhw moyn gweld, a oedd beth o'n nhw'n gofyn amdano cymaint yn llai na beth o'n ni wedi disgwyl, o ran dogfennaeth a coladu pethau ynghyd, o'n nhw'n hapus i weld pethau fel o'n nhw. Felly o'n i'n teimlo lot yn well ar ôl cael y sgwrs na gyda nhw ar y dydd Gwener, a wedi o'n nhw gyda ni erbyn y dydd Mercher ar ôl, felly dath e'n go sydyn. Efo ti, Rhys, pan ges ti'r ymweliad, oedd e'n glir, oedd ti newid cael ymweliad craidd, oedd pwyntiau wedi sgwennu, wedi cofnodi yn beth i ganolbwyntio yno. Heini, pan nathon nhw mewn efo ti, oedd na trafodaeth o gwmpas beth oedd yr olygwyr bod ni edrych arno, neu oedd hwnna'n tueddu fod yn dilyn beth oedd... Wel, dyma beth oedd yn achosi bach o gynnwr farnau. Pan geisir galwad ffôn ar y dydd Mawrth, o'n i wedi clywed wrth rhai penaethiaid bod nhw'n edrych ar y cynllun datblygu ysgol yn ei gyfanrwydd, a wedyn o'n i wedi clywed wrth o rhai penaethiaid eraill wedyn ni, mae dim ond yr argymhellion. A mae yna tipyn o wahaniaeth rhwng y ddau na. O'n i ddim wedi cael arolwg ers 2 flynedd a hanner, felly o'n i ddim yn gwybod os fydden nhw dal mwyn edrych ar yr argymhellion neu is edrych ar y cynllun datblygu ysgol yn ei gyfanrwydd. A pan ddwedon wrthai wedyn ni, na, y 2 argymhelliad, a dwi eisiau gweld y cynllun datblygu ysgol llynedd os o'n nhw'n cyfeirio at y 2 argymhelliad. Dyna beth o'n nhw'n moyn gweld. Felly oedd hwnna'n glir iawn a'r ffocws wedi mireinio o'n i'n teimlo. Mae fe'n anodd, achos mae i rai o pobl dyn ni ymweld efo, wrth gwrs dyn nhw heb cael arolwg craidd ys 5 mlynedd, neu 6 mlynedd. A dyw hwnna ddim yn rili'n rhesymol fi'n credu, ni edrych mewn i'r hyn, achos mae'r byd wedi symud ymlaen. A mae'r llwaith mae'r prifathrawon wedi symud ymlaen. Felly dyn ni yn trio gadw yn eitha contemporary, i edrych ar beth sy'n digwydd nawr yn ytrach ar beth sy'n wedi digwydd sbel yn ôl. O'ch chi'n cael y teimlo yna? O'n i yn teimlo na. A o'n i hefyd yn teimlo bod yr arolygydd cofnodol yn gofyn y marn ni hefyd, a o'n i'n teimlo mai dyna beth dylen ni fod yn edrych arno. A o'n i'n teimlo bod barn fi'n bwysig hefyd, achos oedd 2 flynedd a hanner wedi mynd. A mae lot yn gallu cael ei gyflawni o flawn y 2 flynedd a hanner na. Ond o'n i yn teimlo bod nhw'n trio cadw popeth yn gyfredol hefyd, o'n. Dwi'n cytuno, oedd e'n brofiad cydweithredol dros ben, sgwrs proffesiynol, 2 ochr, lle oedden ni'n dweud yn farn ac yna, yn amlwg oedd yr arolygydd wedi edrych dros yr hen arolwg, felly yn amlwg o'n nhw'n gwybod felly beth bydde o ddefnydd i fi yn bersonol mwyn arwain yr ysgol a symud pethau ni flaen. O'n i yn meddwl hefyd, ar ôl y sgwrs cynta na ges i ar y bore dydd Gwener,
oedd e ddim yn teimlo fel ni a nhw. Oedd e'n teimlo gyda'n gilydd. Felly oedd hwnna'n arwain at sgyrsiau lot mwy onest o'n i'n teimlo. Gret. Mae fe'n diddorol, achos un o'r pethau dwi yn gobeithio yw be dwi ddim eisiau gweld yn dyfodol, a bod ni'n mynd mewn i wneud arolwg craidd, a bod gwendidau mawr sydd heb cael ei weld neu heb cael ei weithio yno. A be dyn ni wedi gweld yw trwy'r y cyfuniad o falle bod ni'n gweithio mwy hyblyg, ond y ffaith bod ni'n gweld yn gilydd yn mwy aml, bod ni'n gallu gweld os mae pethau'n mynd o wyth trwy trafodaeth efo'r pennaeth. Achos yn fwy fi'n credu welwn ni yn cytuno falle pethau sydd ddim yn rhan o'r arolwg craidd tro diwetha, a allan ni ganolbwyntio wedyn ar be ydych chi'n meddwl sy'n bwysig a be sy'n angen gwella. A un o'r pethau dath mas i fi, dath pennaeth ysgol uwch-arweinwyr, pennaeth da iawn, draw at y fi oedd newydd cael un o'r arolwg yma. A ni'n meddwl, be ges di mas o hwn? Achos mewn dydd, faint i ni'n mynd i bigo lan, ond wedodd a diwedd y broses, beth o'n i wedi canolbwyntio dy fe oedd e'n ei gormod. Oedd just gormod yn ei gynllun a falle beth oedd angen i fe i wneud oedd eistedd nôl a meddwl, reit, be dwi'n mynd i ganolbwyntio yno a gweld yn gweithio yn gyntaf cyn bod fi'n cael ei mlaen a beth fel ni. So ond diddorol iawn i fi glywed o bennaeth eto pennaeth da iawn a beth i sut oedd wedi cymryd mantis o hyn. Falch bod chi'n clywed am barod yn barod. Fi ar damau, fi dal yn mynd mas i ysgol pob bythefnos, a fi dal yn teimlo am y llwaith, dyw pobl ddim really yn cytuno neu'n credu be'n ei weid barod yn barod. Beth o'ch chi'n meddwl am yr agwedd, o beth beth oedd angen paratoi? Oedd yn rhesymol, oedd y fath o polisïau bysych chi'n disgwyl bod chi yn barod? Ie, dwi'n credu y neges clir dath o'r cyfarfod cychwynnol oedd i beidio mynd ati i baratoi pethau, achos yn barod, oedd digwydd bod pob peth yn barod gyda ni. Yn unig peth oedd angen gwneud oedd coladu pob dim a gres i ryw ffolder fach i rhoi iddyn nhw. Felly oedd pwyslais mowr fyna, achos gallech chi dreulio cymaint o amser yn gwneud pethau sydd yn ddibwrpas ar diwedd y dydd. O'n i'n meddwl bod nhw'n hollol resymol, achos bod y ffocws yn glir hefyd. Oedd e jyst yn teimlo bod o'n i'n disgwyl cael rhyw rhestr hirfaith. Ond ddoth yr rhestr hirfaith byth, a beth o'n nhw'n gofyn amdano, fel wedoch chi, yn pethau sydd yn hollol rhesymol, sydd yn bodoli eisoes yn yr ysgol. Oedd e'n anodd iawn. Dwi ddim yn siŵr os bydden ni wedi gallu ymddiried yn ein hunan cymaint petai hi'n arolwg llawn. Ond o'n i yn teimlo bod fi wedi cymryd risg broffesiynol o'r dir Mawrth i dydd Gwener na, i bido mynd i greu gwaith papur, achos ym mhob arolwg arall, fi'n gwybod bod pobl yn gweud, sdim eisiau chi fynd i baratoi bethau, ond mae fe'n anodd iawn i ddod mas o'r arfer na ar ôl bod yn neud na ers blynyddau. O'n i wrth wyneb wedyn, treiles i oriau wedyn yn baratoi, achos yn anusgwyl cyn bod fi'n cael y cyfweliad gyda'r arolygwr, o'n i'n ansicr beth oedd eisiau, felly o'n i'n ffindo gwaith i wneud. Felly, does safbwynt hollol wahanol fyna. Ond fi'n credu hefyd, o'n i'n teimlo bod fi wedi cymryd risg rhesymol, achos o arolwg interim oedd e. A fyddes i, reit, os mae beth maen nhw'n dweud yn wir, keep your cool. A dyna beth nes i. Felly, fe nes i cofia, nes i creu 2 dudalen A4, achos oedd 2 argymhelliad dy fi, a nes i just wneud pwyntiau bwled o ran llinell amser beth o'n i wedi wneud yn ystod y 2 flynedd a hanner na. Achos mae ysgol mor brysur. Mae cymaint o bethau mynd mlaen, jyst mewn tymor yn ysgol, heb sôn am 2 flynedd a hanner. Felly oedd tra cofio pob peth o'n i wedi wneud dros 2 flynedd a hanner, o'n i'n teimlo bod fi'n mynd yn ddryslyd. Felly, yn hunan, fe nes i wneud 2 dudalen A4 a dyna ni. A fi'n credu oedd yn risg rhesymol, achos oedd popeth gyda ni'n barod, a fi'n teimlo oedd yr arolygydd cofnodol wedi bod yn hollol glir yn beth oedd eisiau gweld. Ac oherwydd hynny, fi'n teimlo nawr bod da fi fwy o hyder nawr. Petai ni'n cael yr arolwg llawn flwyddyn nesaf, fi'n credu bydden ni bach yn fwy cool, falle.
ynglyn â pido mynd ati i goladu popeth mewn i ffeil sydd yn color-coded a pob dim. Mae jyst bod yn hapus, mae popeth na, jyst holwch i ni beth eisiau gweld, a fe newn ni bwyntio chi'r cyfeiriad cywir. A o'n i'n teimlo bod yr arolygydd cofnodol wedi bod yn hollol glir yn byti beth oedd eisiau gweld. Gwych. O'n i'n meddwl fach oedd prif athrawes yn y gorllewin, a ddim enw hi, ond nath hi ffonio, oedd hi newydd cael y galwad hudol i weid bod ar ôl craidd yn digwydd. A oedd hi digwydd bod yn mynd sgio efo plant ysgol wrth gwrs wedyn ni, a ddylse hi fynd neu beidio. Wel ewr, cer. Beth sy'n mynd i ddigwydd yn wythnos? A mwy fi'n clywed o prif athrawon, mae yr amser, really, fel ti'n weid, just bod yn glir yn dy feddwl be ydych chi'n fod yn gweithio yno, yn atach na paratoi. A dyna gobeithio, mae pobl yn fwy yn mynd i wneud. Ond mae'n bwysig yn y clywed bod dyma actually beth sy'n digwydd pan dyn nhw'n mas i weld chi. Yn edrych ar dydd, cyn mynd i dod i'r dydd ei hun, un o'r pethau sy'n faich yno chi fel prif athrawon a arweinyddion, yw wrth gwrs sut ydych chi'n ymdrin efo'ch staff chi. Dych chi wedi cael y galwad hudol, be ydych chi'n neud nesaf, really? Yn enwedig falle rhys, ond tro cyntaf i ti hefyd, sut wyt ti'n sicrhau bod pawb yn cool, ddim yn mynd yn ormodol yn nerfus am y peth, achos un o'r pethau sy'n bwysig i ni yw bod ni'n gweld y gorau mas o'r pobl dyn ni'n gweld. Yn reddfol ac yn naturiol, dwi'n berson eitha cool. Felly, fi credu petai fi yn mynd yn eitha lle nerfus a gweithio'n hunan lan amdano fe, bydde hwnna wedyn yn readru trwyddo'r staff. Felly, ges i sgwrs hollol agored gyda'r cyfarfod staff, staff gyfan, esbonio beth oedd mynd i ddigwydd, esbonio beth oedd y disgwyliadau, ac yn readru lot o wybodaeth cefes i wedyn oddi wrth Estyn i hunan, ac fi'n credu pawb wedi cymryd yna, yn amlwg oedd falle bach o bryder, ond falle ran ysgol oherwydd yr arolygiad interim cynta, ond wedyn nathon nhw'n deall yn union beth oedd yn disgwyliedig ohonyn nhw, beth oedd angen i ni wneud, a jyst readru'r holl wybodaeth o'r cyfarfod gyda'r arolygwr, beth bydde strwythyr y diwrnod, beth bydde nhw eisiau gweld, pa dystiolaeth bydde nhw eisiau, os bydde unrhyw deithiau gerdded, jyst readru'r holl wybodaeth a fod yn rhyloiw gyda nhw. Gret, diolch. Hei, ni ti'n hen law a pethau fel hyn. Ond yn debyg iawn to yn modelu peido gor-ymateb tro hyn. A jyst siarad bod yn synhwyrol am bethau. A unwaith o'n i wedi cael y sgwrs gyda'r arolygydd cofnodol ar y bore dydd Gwener na, cael cyfarfod staff pawb ynghyd a mynd trwyddo beth oedd yma'n gweld. A oedd y staff bron wedi rhyfeddu bod, oeddech chi moyn i wneud hwn? Oeddech chi moyn i wneud... Na, does dim angen. Ond beth am wneud hyn? Ond beth am wneud na? Na, does na ddim angen. Oedd bron anghredinedd bod nhw'n gwybod creu lot o bethau, chi'n gwybod? A mae hwnna'n adlewyrchiad yna i fyd falle, bod nhw'n teimlo bod nhw'n greu rhywbeth, i brofi rhywbeth. Ond ystod siarad ar plant, teithio dysgu, gweld beth oedd gyda ni'n barod oedd yr arolygydd cofnodol eisiau gweld. Felly oedd e'n brofiad gwahanol, bydden ni'n gweud tro hyn. Gwahanol mewn ffordd positif, neu? Gwahanol mewn ffordd positif iawn, bydden ni'n gweud. Y troi at y dydd ei hun, falle dechrau fath o 8 o gloch yn y bore, sut ath y dydd, fel pobl yn gallu cael teimlad rili o beth oedd yn digwydd, a falle unrhyw uchafbwyntiau neu unrhyw bethau ti'n rili yn cofio'r dydd? Chi'n gweud yn beth o'n i'n cofio'r dydd. Y diwrnod wedi mynd yn eitha sydyn, dwi'n meddwl, a lot o istedd a aros dy fi fel pennaeth. O'n nhw'n cyrraedd erbyn 8 o'r gloch, o'n nhw'n cerdded o gwmpas y safle gyda fi am hanner awr wedi 8, yn cwrdd â pawb, yn cyflwyno eu hunain. Fi credu o'n nhw'n eitha balch bod nhw mewn trainers a chinos a ddim mewn suits. Beth o'n nhw ddweud na sawl gwaith. Felly, jyst yn mynd mas, neu siw bod pawb wedi gweld nhw gyda fi, a o'n nhw wedi gosod y tôn yn hamddenol iawn, mewn ffordd positif, a cerdded o gwmpas y safle fel wedes i, cyflwyno eu hunain i bawb, a fi'n credu bod jyst cerdded o gwmpas yn anffurfiol fel na, jyst wedi torri'r naws ar nerfusrwydd i ryw raddau.
A wedyn ni nôl i'r stafell athrawon wedyn ni am lawr gloch, a wedyn nhw, reit, ni'n mynd i fynd mas i'r dosbarthiadau. Doedden nhw ddim yn arsylwi ar y gwersi gyda ni, ond doedden nhw eisiau mynd o gwmpas i ni teithiau dysgu. A fi o'n nhw drwyddi draw trwy'r ysgol i gyd, trwy'r bore a'r wers cyntaf ar ôl amser cino. Fi yn nhw'n dod nôl ata i yn gofyn ambell i cwestiwn, ond dim rhyw lawer, o'n i'n teimlo bod fi'n istedd aros am rhywbeth i ddigwydd, chymod? Ond o'n nhw jyst yn profi'r ysgol, adnabod yr ysgol, yn casglu tystiolaeth, a o'n i'n teimlo fod o'n nhw'n gofalu am lles fi ar staff tipyn, holon nhw fi sawl gwaith os o'n i'n iawn, i'r pwynt o'n i'n siŵr os o'n i yn iawn wedyn. Ond o'n i'n teimlo bod nhw'n yn garedig iawn i ffordd, hollol broffesiynol, ond yn garedig iawn i ffordd hefyd. A nhw'n adrodd nôl i fi ar ddiwedd y dydd wedyn. Eto, jyst galw fi mewn, cael sgwrs fach, a oedd e fel ymgynghoriad yn hytrach na arolwg, lle o'n i'n cael trafodaeth broffesiynol, o'n nhw'n cynnig syniadau, mewn ffordd agored, positif. Doedd na ddim byd negyddol ddigwyddodd yn ystod y dydd. Felly profiad hollol positif. O ti'n credu bod y lais ti'n cael ei glywed? 100%. o'n i yn. Ok, gret. Diolch. Rhys? Ie, yn bendant cleu y tegu, yr un pethau, chwod, o'n nhw mewn chinos a crysau polo, felly oedd hwnna falle yn anghyfarwydd as chi chwastod yn meddwl am falle dynion mewn siwts yn dod gyda Estyn, ynddo fe. Ond na, deithon nhw yma yn debyg iawn, taith o amgylch yr ysgol, eisiau cwrdd â staff falle i lleddfu unrhyw bryderon gyda nhw, ac yna sgwrs fach gyda fi, o'n i'n cael yn ddweud, o'n i'n teimlo bod nhw eisiau gwrando arna i, a beth oedd yn safbwyntiau i, falle o'r ddoi flaenoriaeth, ac yna athyn nhw ar deithiau dysgu wedyn, falle i weld bach o'r argymhelliad ar waith, ac yna trefnwyd sesiynau gyda'r disgyblion, lle nath nhw wrando nhw'n darllen, ac yna edrych ar ei gwaith a edrych ar yr adborth wedyn, a os oedd y disgyblion yn deall wedyn beth yr adborth oedd yr athrawon yn ddweud. Ac yna falle ar diwedd y dydd wedyn oedd gafon nhw sgwrsiau gyda'r arweinwyr o fewn yr ysgol, ac yna adrodd nôl ar diwedd y dydd wedyn. Felly, o'n i'n teimlo, oedd e'n system lle, cyfochrog lle roedden ni'n cael yn ddweud, roedden nhw'n dweud hefyd. Ar diwedd dydd, os bys chi'n trio crynhoi beth oedd y teimlad, beth oedd chi wedi gweld, beth oedd chi'n mynd i gymryd mas o dydd, os na air neu brawddeg, bys chi'n meddwl? Positif. Positif. Oedd yn brofiad positif iawn. A joyous i'r brofiad. Fi credu hwnna oedd y peth ges i'r sioc orau, achos yn amlwg, mae cymaint o waith yn cael ei chyflawni o fewn yr ysgol, ar diwedd y dydd ni eisiau dangos yr ysgol ar ei orau. Ac nes i fwynhau, o'n i'n teimlo ath y diwrnod yn llyfn iawn, ath e'n gyflym dros ben. Bach o blur fel ti'n dweud. Ond profiad positif dros ben, datblygiad proffesiynol gwych, ac bydden ni'n roedd e'n brofiad da, a bydden ni'n argymell unrhyw ysgol i bido boeni amdano fe a defnyddio fe lles ac bydd yr ysgol. Pwrpas y syniad i ddechrau oedd i rhoi gymorth i ysgolion i wella. Mae pob ysgol dwi wedi bod yn ceisio gwella. Mae system o gwelliant barhaus yn credu, mae fe'n yn rhan o beth ni'n trio wneud yn addysg yng Nghymru. O'ch chi'n teimlo bod yr ymweliad, y trafodaethau, y llythyr o'r diwedd yn adio y tynnu at eich siwrnau gwelliant. A falle'r cwestiwn wedyn yw, beth nathach chi wedyn efo'r llythyr neu'r dysgu nathach chi gymryd mas o'r dydd? Fel soniwch chi'n cynharach, ambell waith gall fod yn arweinydd ysgol, fod yn eitha ynysig a gall fod yn unig. Ond o'n i'n teimlo fod yn brofiad colonogol iawn, oherwydd o'n i'n teimlo fod y holl gweithdrefnau a'r holl systemau dwi wedi dod i mewn lle mwyn ymateb i'r argymhellion yma, yn amlwg oedd pobl allanol o Estyn yn teimlo fy mod i wedi gwneud job yn eitha da yno fe. A fi credu hwnna oedd y peth mwyaf positif i fi, achos
yn amlwg ni'n dod i systemau mewn lle, ni'n gweithio'n galed fel ysgol gyfan, ni'n gyrru tuag at yr un cyfeiriad, ond i gael rhywun allanol yn dweud gynnwch ni'n hapus gyda beth i chi wedi bod yn neud yn amlwg, mae hwn yn cael impact a cael effaith cadarnhaol ar y disgyblion. Fi credu hwnna oedd y peth mwy positif i fi'n bersonol. OK, great, diolch. A oedd y llythyr hefyd, yr adroddiad o'ch chi'n cael ar ffurf llythyr, yn dyfe? Oedd e hefyd yn atgyfnerthu beth o'n ni'n meddwl, oedd e'n rhoi hyder i'n barn proffesiynol ni. Achos, fel o'n i'n sôn, fi wedi bod yn bennaeth yn yr ysgol mas sawl blwyddyn, yr un tîm o staff sydd wedi bod yna, y 2 arolwg fatha, rai llawn. Felly weithiau, i ni'n ymwybodol iawn, ta'r yr un pobl sydd o gwmpas y bwrdd gyda ni'n yr ysgol, yr un pobl sy'n cynnig syniadau, yr un pobl sydd yn gweld pethau mewn ffordd tebyg hefyd. Felly, oedd cael parolyged allanol, proffesiynol, yn dod mewn a dweud, reit, mae hwnna'n gweithio, mae hwnna'n gweithio, mae hwnna'n syniad da, a wedyn yn rhoi'r ffordd ymlaen i ni hefyd ac lli symud mlaen gyda'n cynllun datblygu ysgol ni. Oedd e'n teimlo fel ymgynghoriad falle yn hytrach na arolwg, a mae hwnna'n rhywbeth o'n i'n croesawu'n fawr. O, gwych. Mae'n falch o glywed ni, achos dyna y rheswm am wneud hyn. Falle un o'r pethau, fel o'n i'n trafod hyn gynt, o ti'n sôn am, falle yn y dyfodol, y gwaniaeth o faint o elw ydych chi'n cael mas o ymweliad interim fel hwn yn erbyn y broses craidd ei hun. Achos mae hwn yn, i ni, mae hwn yn tipyn bach o arbrawf. I weld sut allan ni, beth yw'r rôl Estyn yn trio cefnogi ysgolion i wella. Fi credu achos oedd y ffocws lot yn fwy cul, o'n i'n teimlo bod ni'n gallu rili edrych mewn i ddyfnder ar yr agweddau yna, oedd hwnna'n beth positif. Fe ddywedodd y staff wrtha i hefyd, bydde'n well dyn nhw cael 3 arolwg interim na 1 arolwg llawn. Cefo hwnna'n gweud cyfrolau. Achos pan mae arolwg llawn yn dod, mae cyment o ystod i bob peth sydd yn dan y chwyddwydyr, really. Chi'n trio dala pob peth, a falle dyna le mae'r straen yn dod, a to'r ymdeimlad na o ni a nhw. Lle oedd y profiad arolwg interim, oedd ffocws yn gul ac yn fach, felly ond oedd e mewn i ddyfnder yn drwyadl iawn, ond o'n i ddim yn teimlo cymaint o straen, dim chwarter cymaint o straen yn mynd trwy arolwg interim, achos oedd e'n teimlo fel bod ni gyda'n gilydd, a bod yna sgyrsiau proffesiynol yn neud i fi feddwl, a mae hwnna wastad yn beth da, pan i chi'n meddwl yn broffesiynol am eich sefyllfa, i chi'n byw a bod o ddydd i ddydd. Weithiau, mae eisiau pobl allanol i holi'r cwestiynau yna i chi cael gweld ble i chi arni, ond oedd e'n teimlo mwy fel ymgynghoriad yn hytrach na arolwg, a teimlo fel pawb da'i gilydd, a fwy o werth iddo fe yn y marn ni. Gret, diolch yn fawr. Y cwestiwn ola, os bysech chi'n cwrdd yn y caffi neu tafer y nos, rhywun sydd newydd cael y galwad hudol a sy'n bifathro, be bys y cyngor bysech chi'n rhoi i nhw? Y prif cyngor byddwn ni'n rhoi i byd o becso. Mae'n broses cadarnhaol mwyn sicrhau'r gorau i'r ysgol. Felly, lot llai o straen na arolwg llawn. Ac i defnyddio fe fel datblygiad proffesiynol, defnyddio fe mwyn parhau i wella'r ysgol ac i fwynhau'r broses. Fi'n credu bydden ni'n dweud i fod yn agored iddo fe, i ymrwymo iddo fe, a i weld e fel cyfle, fel o ti'n gweud. Mae fe'n gyfle i gael par allanol o lyged mewn ar eich ysgol chi, yn cynnal trafodaethau sgyrsiau proffesiynol, rhai gwahanol, achos os yr un pobl sydd yn gofyn y cwestiynau o gwmpas y bwrdd, mae'n aberyg allech chi fod yn stel. Felly mae cael pobl gwahanol yn dod mewn a gofyn cwestiynau gwahanol yn rhywbeth i groesawu, a edrych arno fe fel cyfle i symud eich ysgol mlaen, fel ymgynghoriad, a'i pido i weld e fel rhywbeth bygythiol o gwbl.
Gret. Wel, cyrraedd ar nôl ni, newn ni cwpla fyna. Ond cyn i fi benni allai wedi yn gyntaf, Heini, Rhys, diolch o galon am ddod lawr, rhoi eich amser heddi. Fi'n gwybod bod chi'n brysur. Rydyn ni wedi cael dechrau tymor. A pob lwc i chi am weddill y tymor. Ond diolch o galon i chi ddod. A diolch i chi. Gobeithio bod hwn wedi bod o fydd. Os di ddim, gadwch ni wybod. Ond mae hwn yn rhan o'r gyfres sgwrs nawr. Ni fynd mewn i'r pynciau gobeithio sydd yn ffeithio na chi. Felly gobeithio bod hwn wedi bod o diddordeb. Diolch i chi hefyd. A welwch i chi cyn bo hir. Diolch yn fawr.